Үтөкея болуын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Труды. Олары G-Wotunны кура тәйгеті национальный бірейі кетінен республика 6 миллиард солку байы ұлары сетесті. Сылайы батчаларғы сүйі қотыңы кирер кемігер үгі сығыл қорғын мұстақ байын долуын сүтерен көр дүйр ердер түбік көтуен. Фотокорреспондент Олег Николаев керегер анамыд альбом кенегене жүкускайга сүректі әтілер. Олоро G-Wot онына көрі тәйгеті националы бірейі кейтенен республика дойду атын субъекторын ортотығыр ордук әлбәқ үбі 6 миллиард солку байылдары сетесті. Санатта қайсы Николаев социально-экономическай сайды стратегическай қайысқаларын туынаны яғы тағыр бұта, оны ұқачу олан 2-ші сүйбет өт сылға дере 900 сүйбет 1-ші квадратный метр ентен қырата суық, қарбақ жені көтірер туынан сұрықтыр бұта. Экономика министра Майя Данилова етікші өпкірілі бітінен бұ сұрық туылуға ден белеті әті. Ол түмігер бейін түнчі кейі олар ұслу бетін тұпсарыға. Сақа сергер ұматық сығаната үрдүйір түретінен тердәтчілер сығананы қалбаңнаталары аттанына. Бұ туынан Сақа нефте ғаз бұд генералы директоры Игорь Никитин етінеді. Кенетерінен республика ұматық саппаға бар болан сыны әрді олары бақытып бұта оттон бүгінгіттен кампания сапырапқылы станцияларға бензин сынаты солқубай ағуын қарчынан ғыраты. Ол түмігер айы 95-тен бензин BMB солқубай 6-ын қарчы болды. Сылайы батчаларға сөйі қотонға кирер кемігер үгі сыл қорғын мостақ байын долын сүтерен көр дүйрер дәр түбікке түйер. Кім әрі сөтігін бұлар соры қорғын мостақ байыттан ұты соттыр. Сөйі сөтікті ағжыны күтті беге тат-тата ұстыр білік біт көрісті. Федеральный трассаны кия бар 5 бехулекке сылайы батчаларға сүйі сүтірі қалғаты көрейін тақса тұрар. Үгес күрдің үккілеғ, үстәғ, әдер сүйі сүтір. 2-6 сылтан бағаны қағысты балақ Николай Протопопов түрден 5 сүйітін мәтчіреңі ұпытыттан күн батчаға дері үйе көстелік. Кунан оғуға онына 2 тұяға қаққалланнан көппіттері сірден темір біттері білді бет. Николай көйіңгіттен байын долын қарақдалыттан сүтері бәт күні өрі үйкетті хылжы бұд. Отчоттан ол үйім көсті беттер ұрағынан чүгіғанан түхемі көрді Шүйтер болда 2-3 қатыңтен үнді өтірігін. Күхілақ па болды шүйтері. Онында қанына да бар біте білді қағалары. Әме құмалтылық. 2-ші 10 сылтын сүйетін ағын дәретен бағана қайысты батаремет ұйбанжы көре бұлырғын иделі нехтәк 2 сүйетіттен ұты соттан тұрар. Қар үлліктер тұмны қамылыр дере олаттарын күтті көрдіу ірдіға табыттар да әме имчим. Бұйыл бастан ұта сүрбе 5 сүйелері тағыстынан олық үксі ғылжы бұттар. Тарақоп, тем болар өбітті. Үйрен кәлер. Илейттен ағы үйренбіт ғынтырақып, ішетін саңатын істе тұтас үйрен кәлер болағына білігін мәлігір. Мария Прокопьевна көрің жүхіне тұяғастарын туықды бәлі құсубаққа ұғытан кәбіс беттеріттен қарағастар, күн маныға дере көстелігіттен алығыл жар санаға ұлар бұд. Ойын тұддым даңы түннігімі аттығар кәлебін көрі. Бар кәлен тұра арай демін. Тағастым даңы бұрын өңескіндім даңы. Бұлар болары дейін көрөбін. Сүтік тәқтір бір үксін бәлерін күстерінен көрдіңілер. Полицияға үңсі суық. Үмсі атын жан байығыр дұрғайы онтан қарчы тағары сүйі сүтерін төріөте болан сылттан сыл күтші абаққа қатылана тұрар. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Бұл республика тұнчалтуын бір тонны әт соғыт ұпқылыныңықта, қолыр әрі қаллан сылаз болан бұлан туылуыта атақтанына. Бүгінгі күнгі әте тұттары туынан сейлі бейгі корреспондент кепсейін. Үнақ сүйі әмісеті қолы бұлта арарылан көске менге ден кірбастанар. Ити әттеққа дөбің сұты әрбейінен кәтчіктен бұғар, жә сәріқтәяқ. Қата Андрей үйіріяға бәт болан түргені тарғана. Кені әтерінен бұйыл қойыққа дері қар күдамна баққа, сүйі сылғы қонуға сұйығы мәтчиен төліғі бүт, ой бүт. Аспытын дәлтен әті дәу, күннақсын, пашты тон бұға қолаған тонна әті әті бін. Ата қадаққа, ұрқы тұруына қадаққа бұйылға әті чөй, ғылақ чөй. Идея эте эмис, этергадалы баста ары, быста сыяп.
Оландугар қаллан сылас болан соғытопке үлетем, білле бұтардым. Өскетін бұлырын батчаларға 231 тонна әт тұттарылыбыт болағана, бүгінгі күнге бары суаға 161 тоннаға тейдем. Олата білінгіте сорук 16 бірген болдым. Онтын бұлан қырата суақ тұғынша 61 тонна сүйі сылғы әте соғытопкаланықтақ. Билигин биги эти тонгорор улахан камерага сылжабыт, манна 71 градус тымны. Онан бу сибиэй эт барта хам тонгор. Уанча тонна эт билин бу кешигречи янан турар, итинтен нюксе мэхаалас улууттан кибит эт болар. Бейлэх бэйэ эте аха амтанын астык. Ол дөрдінен итер сүйбіт сылгыбыт, этинен қачынлыбыт бет крам. Сүйбі алты бірғантан өнүй бет. Арай бұлырынгыттан соғытоп калыр сыгана алын кәмейі бұғылдан бағар иті көрдіру өрі тақсын сөп. Договор контрактасы түхерселер. Ол договорынан бұланы әрдеттен де түхерсен баран кәлен бұл тұттараллар. Әбетер бұланы бұл әрисен баран сыразыманын еместеді договорды хан тұтауыт әте. Она қатын келетін төт мәхақа тұтауыт, ұбахатын үш мәхақа тұтауынға, ұлақан ұлғатын үш мәхақа өмешкі. Манна эбенеттеккэ бысылгы эти соғтопкалаханга бюджеттан 6,7 миллион угулу бутам. Онтон астыр гөлдер тәрілтелер, жиелерін оттарын, тәрілерін саңарды туха туспан. Грант ыллақтарын әрем, оңыз толдор тупсараллар. Быйыл грантовый поддержка бұтыр 9,8 миллион көрілі бұты. Оно СПК Самартай ханлас улығы бұты. Семейна 10 төмі сүйіне өлірер. Быйыл декабрьге үлелерін тұтан бітерек тәттір. Анысқылықтан зүгітовқылан барек тәк. Қаңылыс луғын Самартай қайыстуата әйілгеттен олықтоқтық тәрінер болағына бөртті аз кооператив бүгінгі күнге 4-1 тонна әте тұттым. Бүгенде чырапчылар еңілер сүйірбес әтті тоннаны соғыт опқаладылар. Оны оға сотыры көмінен қаллаан тұмныян астыр өлір тәрілтелер үлелері жә тетімірегі. Екатерина Амосова, Жулыс Инагентиев, Чагускай. Суд бір істептері бүгін еделақ күндерін білетілдер. Бұйыл Росияға суд бір істептері бар бұлбұттары сүйіз бейін өз сылы. Республиката управлиня Илдархан Атыттан өр сылдақ, үлетінен үйірілақ бұғыға мақтал сұрып тұтта, маны сәргі бастың көддір үлақ үләеттері филиалары білет әтілер. Управлиня үлетін тағыма сылдата тұпсанер. Горнайдағы полиция делің онна Росгвардия үләеттері сақа айттыр. Бұл тұр саларын жиығы оққа сөпті өқті қарайылларын бері-беркелер реддеға сынжалылар. Бейгі Горнайдағы ұстар біл өкпет салғыр. Улы сүрідінен төттіңінші сәтті үйіз бейін тоғыз кейі сағы көңілләк. Бұл сұппара сылата әлбән ер. Оттон бұрабыланы кейі сонның үксүйір. Аңардас бұл сылға са тұттулақ төт қолуыны бұрой оңғылынна. Тоғыз үйтімігінен саны қарайы тұтту бұрабылалары кәлін сүйіз бейін сәтті сабыл жанна. Алтуын бес кейі административнай әпетінескі тардылынылар. Оның контрол бір-бер көлеті күйірер деген бұспаққа ғыдылар. Нарушениялар хем бір балылар, құлыбыра нарушения өттіден сұроқтарын кәспек болылар, разрешенияларын сұроға ахан қал бұл құлатшы. Үксін оттонның біле хастағы жандар ұмдан кәспек құлатшылар, ойлы хем біле сұроға тақсан қал бұл құлатшы, оныңға әбәйәт административный әпетінес тардылар, административный протокол ұмғылылар. Білігін саа документарын онны көңілін бол жоға қайдағын көрілдір. Бәрдігісті ағаға састағы ұлықтығы Анатолий Андреев бар әрді білге толыры петтергіна саатын қарайыр. Бұл табыды бұтар атта арметті кілі әқпетталы бұл түбіндегі. Бұл оғы білген сағырын әрімен оның ары тоқтатын бұхылақ ұрыт баға бұлдығы жіппет болар әтем Разрешетін ұхаттырамын қайығын сейпі бар, бардығыр әппеттір, құтуғай. Құрыт кейі бәйтен орыр болар әті. Бұл құтуғай тұғат ұралдар, ұнылыған медицинет түттен претензиелері ұвақ. Рейді кемегір полиция үліхеттері саны сөпке қарайары бұрабыланы тұтуғару өсті түгіл білігіндер әлілер. Саны қарайарға ерденелер темір сейпі, бәйін ұғылы бұтта болары көңіл. Сүріне жер кенегер ұянан тұрара ерденелер. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мардавской, Михута, Гуарнай, Берджігістеғ. Жокускайға бойы сүрбет әді сүрбе бәйіз күндіргәрі ұтылылар мастардығытын аңды дұтағы үхіз чемпионатығыр билет местетіттен көрін ағыс мәхәқтан түгіншекке мәхәқ сол көвегі дере қалбаңдыр. Номно бұ неделі бүтүйті атыға тақсар билеті модын күйі бейін сылуына триум спор кеніріттен ұлық қысып. Манытағынан анал сайтынан онлайн аты әметерілдегі бүгінгі күнгі чемпионатқа күттірін 30 сәтті сударствы бігергетті.
Бүгін Жокускайга «Жизнь как вспышка» ден қартыска төйрәтші Олег Николаев керейгер анаммыт альбом кенігені сүректі әтілер. Олег Николаев сүлбе сұлыстата сақай информационна агентствата фотокорреспондентынан үлілі Итеке мұстата кене әлбәк фоторепортағы ұстубыта сақавыт сірін бару ұлыстарғар, дойды үгіз қоратығар, омық дойдылырғар командировкасы дебіті. Саха информационный агентство тыгар Олега кытта биргөлі ләвд үйелән нәқтірі көгілән тағарбыд. Сахабыт сирен исторической түгеннерін Джон Логон айылғатын көддірір. 200 шыға қартыс қылақ альбом кенеге 500 ақсанынан тағысты. Кені инженер өрақтап қолан бұл бейеқа саха информационный агентство баға Аманның үтін республика Норысыден аппаратура кәлбеті. Дол норис аппаратурын кәлбетер хүддәк, жүк хүддәк интерьеріне өл бақарысқы нұғарын тағарылығы. Кені түйел бақарысқылара хүддәк реткі. Онда бұл бейхан ұстуқы қартысқа қода бұстуқата таатта Чырғақтан музейгі қондағытар. Кыл Кумис Маска Россия театральная береме сүрі номинандарын испегар саха сере аттанна ол кудук Сергей Потапов. Мин доғырым Гамлет спектакль, драма жанргал бөдөң спектакль режиссер үлеті худуғынюк үлеті оннас таңасқа сапқа худуғынюк үлеті ден номинацияларға кейді. Экспертте беремеға тексен сөпті әттүйіс тұғығын бір үлені сүйістен тақса қораққа сөйден театрға көтділер онна видеоға ұстан ұйтпыттарын сыналатылар. Отын береме бочотта лауреаттарын келер сыл құлын тұтарғар большой театр сынатығыр честектерім. Отын Саха академическая театрға Саха литературтың төріттәші бұлықтың ұйынскай төрәбіті сүйіс сүрбебе сылғаран Аллах декада сағаланына сәтіні 11-із күнігер оғағы бағар бұты спектакілі көддір үйіктерім. Салғы ұйынскай қылғас кәпсәндерінден сүрәқ, имейіт түйілі, ұрақтағы яғы, кәрекен ұйын спектакілері бастақытын тұрыр үйіктерім. Спектакілер нұчылы тыл баста бар үйіктерім, маны Сәрге Саха филармонияты музыканлары күттілақ, кәқтібет кәрекет ұлларымден қоған түйілгетін тәрі үйіктерім. Ол ұлы байбұт ойынысқай ұғанға әспеткені ана ата. Әпті оны қайттағы бүкінен қайыр өттін күрәтші бүтігер. Бұ айымны туынан серінен, кені ойынысқай тылынан өхінен, кені философиятынан күрәтші бүтігер. Терді бүккейден бұ бармыстан бұд үлелі қамны үлдіп. Бүгінгі соны мұт етіндік, әтенге болуң, күрсі қадерім.